¿Qué hacer cuando se va la energía eléctrica en Ecuador? Hacer una fogata con eucalipto, romero, palo santo, para que los moscos no te lleven en peso, porque si no, los moscos te pueden llevar en peso. Aquí con esta fogatita ya no te llevan en peso los moscos. Tampoco se puede estar comprando velas todos los días porque están las más económicas a $0.50. Si no prendes fogata te van a llevar los moscos en peso. Entonces toca prender una fogata mientras esperamos que llegue la energía eléctrica. Así está Ecuador. Bueno, no se olviden de hacer su fogata.